blinking D ng stock sa third gear. Practice namin yan. Nadaan lang kami ngayon. Blinking D stock sa third gear. Montera Sport blinking D stock sa third gear. Sunog lining. Yan sunog. Montero. Yan. Yung lining oh. Yan. Kulang kasi yung lining isa eh. Yan. Isang Montero. Yung blinking D. Yan. Yan. Hindi na biblink oh. Yan. Hindi na biblink. Ang ganda na yung takbo yan. Yan oh. Dati nang biblink yung D. Blinking D saka stock sa third gear. Ayun o. Fourth na yun.